Mokol pengjakliya, kwthar assembly haba nogo thangwi nugwi Tipra Mothani MLA Animesh Debbarma. Bwskangni 24 March salmarini simi assembly session chengjanani thangwi tongo. Obono rwgwi tini kwthar assembly haba nogo thangwi naiwi mokol pengliya MLA Animesh. Logio MLA eba montri Ratan Lal no bo nukjakha. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi MLA Animesh Debbarma saka, o kwthar assembly haba nokni kebengnai bodolrokni bagwi kaham achukthai rwjakya. Omo raidao kwrwi, phiya ang phainai salo kwthar assembly haba nogo o kokno tisanai khorang kotor bai hinwi. Sitting arrangement ni beparo phaimani, kintu jebhabe oro assembly house tangjakha, sitting arrangement swnamjakha, bigyan sommoto sitting arrangement nangjakliya. Je ekta dolni borok ekta block encroach khaimaya, ahai kok saka je Tipra Mothani bagwi ekta block tongnai, Tipra Mothano aro ma achuknai, CPM ni ekta block tongnai, CPM no achuknai. Ani proshno wngkha, jodi panchta birodhi dol wngkhe tamo wngkha? Charta birodhi dolni khoroknwi khoroknwi MLA, ar 5 nombor birodhi dolni jodi 12 jon wngkha, a khetre khe koita block bahai khe achuk rikha mung hai? So, omo kuno scientific system ya. Tobe house o alochona wnglainai omon bishoyo. I will still have an opportunity to speak in the house. Let all these 60 members be present. Borok bwskangono somalochona khainai omoni. Omo, this is not the system. Anything anyone does, we have to accept. Abo amtwi wngmaya. Ar ani bo kaisa jukti tongo, ang jukti phunukha. Tabuk chwng 3 plus 3 plus 3 plus 4 o achuknai. Naigra na mane tamo salaiman, tobe ani jukti ang phunukha, phunukman pore block encroachment khaini a kok sajakha je abo convention. So let us see, tamo wngna nai. But I am not personally happy. Chwng achuknai, house a kok tisalainai, to block encroach khaimaya kok sajak khai. Khaimaya abo okay, khlaimaya hwnkhe 13 jon borok ba 15 jon borok manoniyo sodosyorokno bahai khe achuk rinani aboni subebostha bo khainani uchit hai. Hambai. Bureau Report, Holong Times.